siab txais tos niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv los mus hais txog rau ntawm peb tsev neeg Hmoob uas tau muaj ib qho teeb meem tsis zoo nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob uas yog zoo li kev teeb meem ntawm ob tug niam tsev uas nyob rau yav Faum teb. Ib qho teeb meem me me xwb los cia li muab ua teeb meem loj tuaj ces yog li ntawd, seb ib tsoom phooj ywg sawv daws nej saib li cas. Qhov no tsis yog tias kuv yuav txhob txwm muab los tso rau sawv daws tab sis yog vim rau qhov nyob ntawm tus niam tsev uas muaj lub npe hu ua Maiv Nqeeb Muas no yog nws tau tshaj tawm tias nws yuav los mus nrog tus niam tsev uas muaj lub npe hu ua Tsu no sib foob mus rau hauv nom hauv tswv txog nkawd cov teeb meem uas nkawd sib tham nyob rau saum xov tooj no. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, Maiv Nqeeb hais tias kom peb phooj ywg leej twg pom no ces peb muab share mus rau ntau thiab ntau no ces kuv thiaj li muab nkawd cov lus coj los tso rau peb sawv daws saib thiab peb sawv daws mloog, seb leej twg yog tus uas xub tsim cov teeb meem ntawd ua ntej nkawd thiaj li yuav sib foob mus rau nom rau tswv loj kawg nkaus no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib qhov teeb meem me me xwb peb tsis coj los kho rau ntawm peb, tiam sis peb ho yuav kwv coj mus rau luag lwm haiv neeg kho mas yog ib qho uas nguy hiam tshaj plaws thiab ua rau luag rhuav. Txawm yog li uas kuv hais, txawm yog tus swb los kuv tsis tau ib pob nqa, tus yeej los kuv tsis tau ib pob ris. Yog li ntawd ces zoo tshaj plaws yog peb yuav los kho peb xwb thiaj li, yus ib tug hais tu siab rau ib tug los ib tug ho thov txim zoo rau ib tug xwb yog qhov zoo lawm. Ho thaum no kuv muab Tsu thiab Maiv Nqeeb nkawd cov lus coj los tso rau peb sawv daws mloog yog. Qhov no ces kuv yuav muab kuv lub xov tooj coj los txawb rau ntawm no nej tau saib, kuv tso rau nej sawv daws saib na. Nws tseem tau ntev tiag tiag, nws tseem tau muaj ib sij hawm 47 nas this. Es kuv thov muab tso tawm ntawm no na, es kuv tsis hais tias yuav, tias kuv tso tawm rau nej sawv daws tau saib. Kuv rau kuv lub siab mob tiag tiag na, kuv noog tag mas kuv tsis taug, kuv mob plab los tsis yog, mob taub hau los tsis yog na, kuv khawv quaj na. Kuv tsis tau pom ib tug tib neeg paub tsawm thiab ib tug tib neeg ua tau heev tag npaum. Muab lub maiv ko thaij rau ntawm ko tsev coj los ua pov thawj ne. Thaij kiag ntawm lub maiv heev ko ne. Leej twg los lawm ces hais nyob zoo thiab pab chia sẻ tawm mus na. Kuv los khib no kuv tsis los hais dab tsi, kuv tsis los qhia dab tsi rau nej os. Kuv tsuas yog los hais tias saib Nqeeb puas tseg Nqeeb txoj kev muab kuv rhuav rau saum Facebook. Kuv tsis tau tso cai rau Nqeeb rhuav thiab kuv tsis tau tuaj cem, tsis tau tuaj ua nyas rau Nqeeb no. Pab kuv chia sẻ mus txog rau Nqeeb na. Saib Nqeeb nyiam qhov kev zoo los Nqeeb nyiam qhov kev phem os. Niam poj ncauj, niam poj thim poj tso, niam poj xyob txhiaj no na. Leej twg los lawm ces pab chia sẻ tawm mus na. Maj maj chia sẻ mus kom coob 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 los coob coob kuv yuav los nthuav Nqeeb lub nqaij rau nej na. Ib tug tib neeg rau kuv no tuaj Facebook tas no kuv tsis tau ua dlaub ua ntug rau leej twg os. Hnub no yog tias Nqeeb txawj mus khwv nyiaj noj, Nqeeb kuj khwv ncaj khwv ncees na. Leej twg los lawm ces pab chia sẻ na. Yog hais tias leej twg tseem tuaj Nqeeb tog ces kav tsij los ntawm no mloog kom zoo zoo na. Hais tias tus Nqeeb no nws khav qib npaum li cas. Qhov twg cem peb Hmoob dag no ho qhov tseeb tshaj plaws yog nws cov dag tshaj plaws na. Leej twg los lawm ces pab chia sẻ mus kom coob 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 txog 50 leej no yom, 50 leej yuav los nthuav Nqeeb lub nqe rau nej na. Nqeeb npaum ntev, tau muab kuv coj mus cas Facebook ua rau li thaum kawg na, yus xav tau lub ntsej muag li ntawm rov qab na, yus tseem tias kuv muab yus cas thiab no. Qhov no yog ib qho kuv tsis txaus siab rau Nqeeb tshaj plaws, kuv txhom qhov twg kuv ua ib tug tib neeg qhov twg, Nqeeb kav tsij nqa cov ntaub ntawv uas Nqeeb mus quaj tej tshuaj los sis kuv tej khoom ntawd coj tuaj rau kuv, kuv nrog Nqeeb hais na, kuv nrog Nqeeb yuav cai na. Leej twg los lawm ces pab chia sẻ na. kev npaum kev sab thiaj na. Ntawm no na, thawj thawj zaug. Tab sis tes cag kuv, nws muab coj los hais tias tshuaj dag tshuaj los tib neeg ua cas kuv haus ntau tag no npaum no, kuv tsis laus kuv tsis tuag. Ua plaub ua ntug ntxhov hnyo rau saum huab cua na. Kuv nyuam qhuav mus hais rau nws tias nyob zoo tus niam laus zoo nkauj, koj zoo nkauj, koj ua kom tub los ua kom yog yog, ua nyiaj YouTube los ua kom yog yog. Kuv hais nws li tias txhob txwm siv ces lwb ces liam ces lwb ces liam na, nws tias yog tus tib neeg ntse tshaj plaws na. Niaj hnub niam no na peb tseem mus khav theeb rau saum YouTube hais tias Nqeeb mas niam heev tshaj plaws, niam kom peb pab koj Hmoob los nyob rau saum Facebook no mus yaim Nqeeb lub kis. Kuv qhia rau nej, Nqeeb lub kis na Nqeeb rau ob peb taum ntxiv na, ntshe Nqeeb lub kis twb tsis tsheej tas na. Ntshe tsis tseg ces koj tuag tiag no na. Koj txawj siv Facebook, txawj siv YouTube, kuv qhia rau koj tias nyaj koj yuav paub zoo txoj kev muab lwm leej lwm tus coj los nyiag coj los rub tso rau saum koj tus Facebook. Khwv noj khwv haus khwv yam khwv kom ncaj khwv kom ncees na. Pab pawg koj Hmoob los ua lag luam nrog tus tshuaj kho los kho na. Lawv muab lawv teev no lawv tsis yog dag noj dag haus li koj os Nqeeb os, koj ntshaw dag noj dag haus thiab koj ntshaw noj nyiaj dawb koj thiaj li coj mus ua xov xwm yuav ne. Koj twb muab tsis tau qhov thawj ne, koj tuaj cem kuv ne, kuv nrog koj yuav qhov thawj ne. Koj mus lob toj lob peg cov niag xov xwm yuav koj ua ntawd koj hem kuv na, kuv cev kuv qhia rau koj Nqeeb na. Leej twg los lawm ces pab chia sẻ mus kom txog rau Nqeeb na. Peb khav Nqeeb txoj kev txawj kev ntse, ntse tshaj plaws na yom. Kuv twb tsis tau muab nws hais tawm rau saum Facebook, nws tuaj thab plaub tag los nws cia li muab kuv tsawm li no na, cov niam txiv. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau los mus saib txog kuv tau tso tsu cov lus rau nej sawv daws mloog tas lawm yom. Es yog li ntawd peb yuav mus hla mus saib hais tias Nqeeb cov lus thiab, vim rau qhov peb mloog Tsu cov lus no mas tawm Nqeeb tsis zoo siab rau Tsu no ces yog qhov Tsu hais ib co lus hais tias uas Nqeeb yog poj nrauj poj tso thiab Nqeeb yog ib tug neeg phem txhob txiaj no yog ces qhov no ces Nqeeb thiaj tsis zoo siab rau Tsu cov lus no ces nkawd thiaj yuav sib foob mus rau nom rau tswv yom. Yog li ntawd ces kuv muab Nqeeb cov lus tso rau peb sawv daws mloog thiab na, saib nkawd yuav sib foob mus zoo li cas os, Nqeeb yuav foob Tsu mus zoo li cas yom. Es peb yuav saib mus rau tom ntej thiab. Ces kuv ceeb toom tuaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tias tam sim no kuv muaj plaub muaj ntug ntau heev na. Yav tag los kuv tau pab txhua leej txhua tus, coob leej coob tus. Yog hais tias nej nco kuv txiaj ntsig no ces tsam no nej pab ntawm uas Tsu wb no los kuv twb ua ntaub ua ntawv tag lawm, Tsu wb tseem yuav rhuav ib rooj plaub loj tshaj plaws. Nej leej twg txhawb nqa txog kuv, nej leej twg hlub kuv, nej leej twg yog cov kws tau kuv txiaj ntsig lawm no los thov kom nej ntxiv dag ntxiv zog rau kuv. Ua mus zuj zus, kuv yuav tso tag nrho tej teeb meem uas Tsu wb rooj plaub rooj ntug. Tsam no ces Tsu wb rooj plaub rooj ntug ces kuv twb ua ntaub ntawv tag lawm, kuv hais li no rau nej sawv daws tau paub. Ho qhov kws ntawm Tsu muab kuv coj mus rhuav li ub li no, iab liam li ub li no, thiab muab kuv coj mus hais tsawm kuv mob npaum twg li ub li no, ua rau kuv poob dag poob zog, ua rau kuv poob lag poob luam, ua rau kuv muaj mob muaj nkeeg rau ntawm kuv tus kheej, ua rau kuv noj tsis taus pw tsis taus, ua rau kuv poob ntsej poob muag rau lub ntiaj teb no. Tsu txoj kev lim hiam kuv twb muab, kuv twb hais tag mus rau nom rau tswv lawm. Kuv hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tias txawm xyoo no kuv zeem kuv lub sij hawm no mus txog nyim no mus txog lub tsiab peb caug no coj mus ua plaub ua ntug nrog cov tib neeg tuaj hais phem rau kuv, yuav mus kom Tsu, kuv yuav mus kom Tsu na, kuv yuav mus kom Tsu, kuv yuav mus hais kom tau kuv lub koob lub meej rov qab, kuv yuav mus hais kom teb chaws feeb meej tus neeg lim hiam raug lub txim dab tsi li. Tus neeg muab luag tej coj mus iab mus liam li ub li no, tsim nyog nom tswv, tsim nyog fab luam, tsim nyog kev cai Nyab Laj raug lub txim li cas kuv yuav mus ua kom teb chaws feeb meej meej raug lub txim yog yog, tsim nyog rau ntawm Tsu qhov teeb meem Tsu ua rau kuv ces kuv li tseg xwb os. Ces kuv hais li no rau mej txhua leej txhua tus qauv zoo es muaj coob leej ntau tus khib kuv, es lawv thiaj li tsam no lawv thiaj li muab kuv rhuav tag npaum no. Ces kuv ntsib teeb meem lawm tiam sis mas lawv tuaj rhuav kuv los kuv yeej tsis yog tus yuam kev, kuv yeej tsis ntshai. Qhov ntawm Tsu wb qhov teeb meem ces kuv yuav ua xwb os. Ntaub ntawv kuv twb xa mus tas lawm, lawv twb txais tau kuv tsab ntawv tau plaub hnub no lawm. Tiam sis yog tseem muaj kab mob covid es lawv tsis tau tuaj txog kuv los kuv kuj mus ceeb toom ob peb qhov zoo li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv thov kom nej sawv daws txhawb nqa dag zog rau kuv. Es yog hais tias nej tsis hlub tsis txhawb kuv los kuv yuav ua kom meej, ho yog tias nej hlub nej txhawb kuv los kuv tau ua nej tsaug. Es hnub no kuv zoo siab kuv rov qab los tham ob peb qhov teeb meem li no coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus. Yog tias nej txhua leej txhua tus txais tau kuv tej lus no, no los ho thov nej pab muab kuv share mus kom deb mus kom dhau teb dhau chaw es kom luag tej pom txog kuv thiab luag tej paub txog kuv tias tsam no tus Maiv Nqeeb kawg lawv hais tias mus deev hluas no no, mus deev hluas es raug li ua li no no yom, yog kuv, yog kuv na. Thiab tsam no kuv tab tom nrhiav tus tib neeg kws tso qhov movie ntawd tawm thiab. Tsis tas li ntawd los tsam no kuv sawv los nrog Tsuas ua wb rooj plaub rooj ntug lawm, leej twg yuav xav saib ces tsis ho raws kuv qab saib mus saib peb ua rooj plaub rooj ntug no yeej lawm xwb. Rooj plaub rooj ntug ntawm Tsuas wb ces kuv hais meej meej rau nej tias wb tsis ua txog lub tshuaj khu ri phiau lawm. Wb ua txog qhov kws Tsu thiab Tsu ob niam txiv mus muab kuv iab liam li ub li no xwb, thiab Tsu tuaj tawm tuaj huv Facebook tuaj tsawm kuv los muaj plaub tsib hnub lawm xwb no yom. Ces feeb meej meej li no rau nej sawv daws paub na. Ua tsaug nej sawv daws thiab ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yav tag los nej txhawb txhawb nqa kuv thiab.